Babe yang berada di lima tanah Betawi dan sekenanya, yang hari ini lagi pada bertugas, lagi pada begawe. Weh, ini kan hari Senin nih, kan tadi Cablak bilang, ada orang di tengah sawah lagi panen. Biar panen gerah, badannya berkeringat. Hari ini ketemu Cablak di hari Senin. Dengar pantun ceplas-ceplos Benz Radio nambah semangat. Wadidaw. Coba itu. Kan main dah, bukan main. Dan sekarang Cablak mau nemenin Abang None lewat berpantun. Berpantun, berpantun. Hehe. Ke pasar membeli kado. Kadonya merah dilempar ke atas atap. Ini Cablak lagi siaran di Benz Radio. Benz Radio emang mantap, wadidaw. Wadidaw. Ada Bang Ridwan Wan. Hai Bang Cablak, apa kabar? Baik, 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 baik. Bang Ridwan lagi pantengin Benz Radio. Hai, Dodo. Biasa ini kan Cablak lagi ini nih. Ada Ramadian, mantap. Waktunya kita mau baca WhatsApp Benz Radio. Ini udah banyak banget ini tuh, udah pada nunclok ini di Benz Radio mau mantun katanya. Waduh, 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 waduh. Assalamualaikum Bang Cablak, macan kumbang yang ganteng sebian radio sejagat raya. Yang lain mah kata Bang Cablak jelek semua. Bener kan? Lah iya dong, yang ganteng gua doang, yang lain mah jelek semua. Aneh pendatang baru ada Bang Ocin di Petukangan Jakarta Barat. Habis makan seblak enaknya makan es duren. Ke pasar moncong kita beli pepaya. Kata siapa Bang Cablak itu keren? Yang saya tahu Bang Cablak mulutnya monyong udah kayak buaya. Coba itu. Ya kalau ngomong masa mulut gue monyong kayak buaya. Orang-orang tahu mulut gue monyong bukan kayak buaya, kayak kukusan. Aduh bang, bangku gue kurang tinggi ini kayaknya nih, bagaimana tinggi ini sini ya, ribet ini ya. Iya bangku Cablak kurang tinggi ini, jadi pada meleset mulu, meleset ini. Wah colokannya mana nih? Nih tuh. Terus atuh lagi Bang Cablak katanya kirim salam katanya buat semua-semua aja. Baju merah dibawa di atas panggung ada si Nandar pakai baju katun. Jangan marah Bang Cablak, jangan kau tersinggung. Ini hanya sekedar pantun, begitu aja. Kirim salam buat anak-anak rantau Pelabuhan Ratu aja, buat Bang Cablak sehat selalu. Makasih. Ini buat Abang Ocen ya di Petukangan lagi pantengin Benz live streaming nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Bang Cablak aneh pendatang baru Memet di Depok mantun Bang. Baca apa nih? Dulu beca sekarang Bendi juga nggak ada tali. Yang dulu cinta Bang Cablak sekarang benci, nggak taunya dia udah punya ganti. Gampang kalau gitu mah, asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Bang Memet yang udah lepas jangan dikenang, kan banyak masih cabe-cabean yang lain. Wadidaw. Ada Bang Galang, apa kabar ini Bang Galang? Udah mandi? Udah mandi. Udah mindo belum Bang Cablak? Buku belum Galang. Anak Cipete yang jedog baik di rumah katanya Bang. Beli bawang di jeruk purut, naik rakit bawa dangdang. Udah siang Bang Cablak, perut sakit. Lantaran dari pagi saya belum madang. Hai. Kalau belum madang mah gampang, kalau begitu mah Galang. Masak air kita pakai dangdang. Dangdangnya di rumahnya si Anya. Kalau emang dari tadi lu belum madang, lu masuk aja ke kamar emak. Kan di situ ada tuh di kamar emak biasanya ya, suka yang gue tahu sih biasanya suka ada ompol, bocah ompol. Kirim salam semua aja dah buat Bang Cablak, makasih aja yang pantengin Benz Radio begitu. Terus juga siapa lagi nih? Pantun ceplas-ceplos Bang Cablak, ada Bang Udin orang Pondok Labu Bang seperti biasa ini. Yang punya ondel-ondel rindu Betawi, aneh mantun Bang, buah salak dikira batu. Wah, dikira batu ada bijinya. Bang Cablak biar begitu, alhamdulillah dengar-dengar banyak rezekinya. Amin, amin. Terima kasih, terima kasih. Emin di Cikarang mau mantun, Bang, panas-panas enaknya minum es cemilan goreng singkong separo. Pas jam segini jangan melamun, mendingan minum kopi engkong di BNS Radio. Wadidaw, wadidaw. Ini siapa nih? Bang Cablak yang ganteng, salam dong buat anak percetakan. Ada Eman setting kodok spesial buat Bapak RT Jayadi Joy. Bang Cablak, makasih. Dari Ipul Abizar. Ada Aris Munandar juga. Assalamualaikum, Bang Cablak. Aris Ciampea merapat nih, Bang, live streaming. Wadidaunya Bang Cablak. Mantap, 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 mantap. Terus ada lagi, Assalamualaikum, Bang Cablak. Apa di kabar? Salam kenal dari Bang Dari. Terima kasih. Ini bagaimana sih? Assalamualaikum, Bang Cablak. Salam kenal dari Bang Dari. Dari mana? Kalau boleh tahu. Dari Bang Dari. Ya dari mana? Dari kebun apa dari sumur? Ya, Bang Dari, salam kenal. Emang Bang Dari dari mana? Terus ada Anisyah, nyimak aja dah ya. Ada Ahmad Ghazali, selap mantap ya. Terus juga nih ada siapa nih? Ada Zaskia. Zaskia mana sih ini ya? Lupa ini Zaskia mana ya? Terus ada siapa lagi nih? Assalamualaikum, Bang Cablak, wadidaw macan kumbang, Adi Meong Salak 8 Pondok Benda, Bang, begini pantunnya, Bang. Burung pelatuk mandi di pagar, kelapa puan dibuat batok, mata ngantuk jadi seger kalau ngelihat biduan yang pantatnya montok. Nah, kalau pantat lo montok, pantat biduan montok itu nggak tahu lo. Biduan biasanya pantatnya montok gampang. Penyakit biduan diserodok sama entok, entoknya dikapalin. Tuh, gue bilang juga ada biduan di panggung pantatnya montok, orang dalamnya diganjel sama bantalan. Kapas mulu kali pantatnya. Kirim salam buat RW Mawi, kawan-kawan Ogas dan Neng Aboy, kawan-kawan Hera Decoration. Ye, buat Neng Rani Geboy, Reni Jaya, buat Bang Cablak makasih wae dah ya. Ada Mary, Mary apa kabar? Assalamualaikum, Bang Cablak, moncos di Sasak Panjang, biasa ini moncos, moncos ya. Petik kelapa, si kelapa sawit, pohon gede, segede betis. Ini pala pusing kagak punya duit, apa tengariknya yang enak lagi kris. Apa sih ini pantunnya? Petik kelapa, si kelapa sawit, pohon gede, gede segede betis. Ini pala Bang Cablak pusing kagak punya duit. Apa tengari-ngari kita ini lagi miris. Karena kita lagi krisis. Oh gitu. Salam kata buat semua aja Bang Cablak, ini dari si Moncos. Terus siapa nih? Wah, Cimalaka, Jawa Barat, Jakarta, Kota Betawi. Hari gini pada kemana? Pada libur ya? Batak Narwata. Di apaan orang ngerti ini pantunnya kagak ada anta ini. Ini apa nih? Apa ini sahur apaan ini ya? Wah, nimbrung juga umum beranteman teman pada maco. Jadi abang ade terkadang sewot, nggak mau ketinggalan kuper. Terima kasih. Maksudnya apa ini ya? Kagak ngerti ini gua bocah bacaannya. Ada Mila di Jakarta Pusat, wadidaw, lagi pantengin BNS Radio. Assalamualaikum, Bang Cablak, titik Mualayanti, Pangkalan Jati mau mantun, Bang. Wajahmu memang imut, bodimu kayak siput. Tingkah lakumu membuat salut, dompetmu tebel tapi sayang hobimu kentut. Tut. Buat anak-anak Pangkalan Jati yang lagi dengerin BNS Radio, buat Abang Gendut di Cinere, spesial buat laki saya yang lagi tugas di Nur Ali Macan. Wah, makasih ya buat Bang, buat siapa tadi, buat Titik ya. Mantap buat Titik sama temen-temen lagi pantengin BNS Radio ya. Terus ada lagi nih, ada Bang siapa nih? Bang Batawiyah. Bang Cablak ajarin ayam mantun apa biar jadi orang Betawi seutuhnya. Bing Batawiyah di Pejaten. Nah, belajar mantun mah jangan sama gua, sama tukang cilok. Mohon maaf Cablak batuk. Wah, ini siapa nih? Burung gaok, burung perkutut. Salam kenal Bang Cablak dari si apa nih? Yang paling bebacot. Maksudnya apa ini ya? Jalan-jalan ke Ancol bawa bakul. Jangan dipikul, Abang Cablak selalu makan sebakul. Kalau berak keluarnya tuyul. Mohon maaf, Bang, saya baru nih ikutan pantun dari Betawi Condet. Pantun nungging apa nih? Nungging abang. Wah, apa nungguin abang kali ya? Tapi nggak ada maksud. Oh, nyinggung sih, gue sih bukan abang apa gue mah. Gue mah nggak kesinggung Mati Adi di Kip Condet. Nggak singgung gue mah. Lu biar kata lu bilang kan gue dobol keluar ya anak tuyul juga. Orang gue mah harus singgung gue mah. Gue gendak doang sama lu. Ada, assalamualaikum Bang Cablak, gimana, sehat-sehat banget dah ini ya. Nah, dari Riyadi di Cempaka Putih, Bang, pantun begini, makan rujak dicampur pisang klutuk ya, jangan lupa dikasih buah pepaya. Abang Cablak kalau mata ngantuk obatnya, Bang, kira-kira apa ya? Kalau orang katanya kalau misalnya ngantuk nih bingung obatnya apa, katanya suruh ngopi, salah. Orang kalau ngantuk obatnya tidur. Kirim salam buat Bunda Nina katanya ya. Ada Bang Bendul di Condet, apa kabar? Bang Bendul di Condet. Makin mantep ya Bang Cablak, mantun lagi Bang. Lagi di jalan kita nih Bang. Moga sehat selalu katanya. Mantap, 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 mantap. Ini ada lagi nih di bawah nih. Wes, ini nih, ada benalu di tengah sawah. Lihat buaya di dalam empang. Jangan malu ngelihat, kelihatan susah daripada kaya tapi boleh ngutang. Wadidaw. Ini ada Bang Emi di Emi Jangkung Ketapang Cipondoh, ya. Kan main Bang Emi Jangkung Ketapang Pondoh. Ya orang kaya masa orang kaya masih ngutang aja sih. Dia sih bukannya ngutang, orang kaya mah bayarnya bulanan. Hoi, dadah. Wadidaw. Imam di Leuwinanggung Depok, apa kabar? Sakit perut, makan jambu klutuk, minum arak sambil makan bakso urat. Tengah hari ini mata ngantuk, pantengin BNS Radio, ada Bang Cablak orang yang lagi apaan nih? Yang lagi sekarat. Wah, elah, elah, gue dikata sekarat nih, gue ngomong gue apa balik muncrat ke muka gue ini. Kirim salam buat ini saya tersayang Bang Cablak. Mantap, mantap, mantap. Ini siapa nih? Bacaan ini. Semoga Bang Cablak, saya Randy dari Legok. Ya, ini mah buat sales Ilupi Elektronik, buat Bang Kubil kagak mantun, gue bacanya males-malesan ah. Salam dari Ani nih Bang, Tile dari Citayam. Mau mantun Bang, naik sepeda, kenapa aku minum jamu sambil baca buku? Kalau Garuda di dadaku, kalau BNS Radio di hati aku. Wadidaw. Ilah, ilah. Bisa aja si Abang. Ya naik sepeda kenapa aku minum jamu sambil baca buku, kalau Garuda di dadaku, BNS Radio di hati aku. Bisa aja si Abang. Aduh. Mohon maaf, Aliando batuk. Ini ada siapa nih? Nih ada Ahmad Ghazali. Apa kabar Ahmad Ghazali di Jogja? Selalu nyimak pokoknya. Pokoknya joget. Ada Ijar Notasi juga hadir. Dimas 0735. Siang Bang sambil ngopi mantengin Bang Cablak di Pantun Ceplas-Ceplos dari Cikarang Merapat. Edward Mulyawan. Bang kumaha damang sehat Edward. Edward sehat juga ya. Amin. Terus ada Ridwan, salam Bang Cablak buat Barnas ya yang lagi di Jati Sampurna, Jidut. Ada Degol, Degol apa kabar? Assalamualaikum Bang Cablak. Degol nih di Bekasi mau mantun dikit. Tengah-ring-ring makan seblak minum sekuteng. Ini hari emang Bang Cablak kelihatannya Bang kita mah ganteng, wadidaw ya. Makasih. Ada Asep Sudana, apa kabar? Bang salam nih dari Asep. Ya, apa kabar Asep? Ya, mudah-mudahan sehat walafiat nih Bang Asep. Asep Didu dari Bandung menuju Kelapa Gading. Hati-hati Bang Asep. Bang Asep Sudiana hati-hati di jalan ya. Berangkatlah sayang, jangan kencing di jalan Bapak. Maksud lo? Ada, mantap, mantap, mantap. Ada lagi nih, kita baca nih. Bang Cablak, ada apa nih? Bang Cablak. Nah ini pantun model lama nih, pantun tahun jebot nih. Uter-uter kota Semarang, kepiting. Gue ini pantun lama ini. Ya, jangan lupa lagunya Bang, Cablak Cinta Yang Pudar. Dari siapa ini ya? Ini nggak ada namanya nih. Oh, dari Bang Memet di kota Depok. Sehat Bang Memet ya. Assalamualaikum Bang Cablak, dari Eni nih di Buaran. Bang Cablak, aku minta lagu dong. Ada dia, bosen banget lagu ini mulu. Yang Bang ya Bang Cablak, tapi nggak bisa mantun saya ini. Ada Winky Sleng, wadidaw. Winky Sleng apa kabar? Ada anak baba juga tuh. Anton Cipondo Indah Jatisari. Bang Cablak mindo mindo madang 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 madang. Batuk mulu nih gua. Mantap, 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 mantap. Ini ada Bang Sadol, apa kabar Bang Sadol? Sadol Repis di Buaran Garut Serpong, mantun dikit Bang ya. Nah, mata terbelalak ngelihat buah mateng. Ada bencong naik sepeda. Kalau Cablak ngaku ganteng, yuk ah bareng-bareng kita ngelancong janda. Oh, ini dah. Gila dah. Yang lagi nonton channel YouTube Cablak Macan Kumbang di live streaming, jangan lupa di subscribe, like, and comment ya. Ya, mantap, mantap, mantap. Lah kita ini si Repi, si Sado, kita suruh anu ini suruh segala ngancong jana. Salam buat anak CBL Entertainment yang tanggal 1 besok mau ngadain santo dan yatim di Bakti Jaya Babakan Pocis. Nah, amin. Terus ada Liloy dari apa nih? MPM nih Bang, numpang mantun burung pelatuk burung jalak nemplok di pohon pepaya. Bang Cablak kalau lagi ngantuk mulutnya udah kayak buaya. Lebar banget gue berarti ya, lebar. Kalau segitu mah lebar berarti gue. Biasa-biasa kalau gue berarti lebar kalau gitu. Mantap, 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 mantap. Ada siapa lagi kita baca? Yang mau ikutan di pantun ceplat-ceplot jangan lupa ya, yang di telepon silakan, yang mau mantun lewat telepon ya boleh lah, karena acaranya pantun ceplat-ceplos ya. Dari assalamualaikum dari Sandy nih Bang di Ratu Jaya Depok mau mantun Bang. Kecapi matangnya malam kalau siang ayun-ayunan. Bang Cablak gantengnya malam kalau siang kuli bangunan. Dan dia tahu baik. Gue kuli bangunan tak kedanta ini. Ya ala ini kemana ini? Ini ya. Ya ala dia hilang. Penjol, Penjol. Kemana ini si Penjol ya? Penjol sini dong, Bang Cablak mau datang. Si Penjol kesini dong, si Cablak mau datang. Kita bukan telepon. Assalamualaikum. Halo? Nah dia putus. Gua kira kali ada nih, kali ada di sini nih. Nih ada Uli Naluri, Bang Cablak, anak-anak kebun kopi. Mahwi apa nih? Mahwi. Oh Wahwi. Ences lagi pada dengerin di basement Wisma Pondok Indah. Driver bersatu. Salam semoga sukses selalu nih. Met siang baik katanya. Dari Uli Naluri yang ada di basement Pondok Indah. Mantap. Ada Mutadin tadi met siang Bang Cablak. Kue geplak belinya di Kali Suren. Bang Cablak emang keren. Ngomong-ngomong kemana Bang? Bini kemana? Ha, bini kita lagi aur-auran no. Ya. Aduh, aduh, aduh. Kita buka telepon di 2759990. Yo, ayo. Dah, gua ada lagi. Hai. Barusan habis manggilin operator Cablak yang ganteng, Bang Penjol. Bang Penjol ini ngilang Bang Penjol. Bagaimana caranya nih? Saya orang paham dah Bang Penjol. Coba Bang Penjol anuin. Tuh dia baru saya panggil tadi. Ada Pupung Pamungkas itu. Astagfirullahaladzim kan ada. Siang Bang Cablak dari Sugito Dio. Enaknya makan soto Bang Cablak itu gigi apa kasok, buset ya. Dari Winky Sleng Malang, wadidaw dari Malang. Hai dodo. Pupung Pamungkas, apa kabar? Lanjutkan Bang Cablak, ana ikut nyimak aja dari SDM. Makasih Pupung Pamungkas ya. Dari kota Semplak, Kabupaten Bogor ya. Semplak Bogor bukan nih? Mantap, mantap, mantap. 27599 atau 90 yang mau mantun barengan Cablak Macan Kumbang silakan. Kali aja lewat telepon gitu ada yang mau mantun, kita tungguin. Ya namanya orang kan begitu. Hai, lala. Nah, kalau begitu kita semangat, tetap semangat Abang Re. Semangat ya Abang Re. Terima kasih yang udah ikutin Cablak di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Semoga pada sehat walafiat ya, semoga pada terhibur. Biar kata kita orang gablek banget duit juga, kalau kita sehat mah insya Allah kita senang ya, senang pokoknya. Ya, makasih, jangan lupa di like, komen, di subscribe. Nah, dari Pario CB Liga 2. Emang Pario lu mantun tadi ya? Iya, mohon maaf Pario, sehat. Cium jauh dari aku.